Иң беренче шигырына бер 5-нче класста мин бер КВН булдым. Менә математикадан бер күп бетен гына исемдә, хәтеремдә аны яшенең үзе позициясына бастырганнар иде Сафа. Су буенда тора, мин аны күтәреп тора, ничек телеп калдым икән, и судан ул яттыра дип. Менә шулай әлеп-әлеп кенә яшь сорында башлай. Ике танысын әйтә мин бер сүз русча белмәй тормакбыз, ике танысын мин русча уже запас буенча шигырьләр яза башладым. Кызлар, ваши тула бар иде, тувай, ыша бар иде, это Афика, давай, сочини, стикер бар иде, келәләр гандасын. Кайбыз, жарларына, татарчага, татарча деп мағы, русча бұда, әйләндіргенді болды. Шулай тәк, мен үзіне де шагирде, Байчандыр Швигер, китабы чыварының мен ойлап алғанда әйләндір қатсында да, ана 2010 елда бабай Динапа келді Камартино, мен аны алып келдім шәксен, мәкен Динапа әйді, бізің Шулкова барып, өзіңмен ижапынны көрсетіп байтарды. Вот, анарсың мұнамен шу шекарлатыны берген едіңді, әлің мұнда тузан дейінде тұрасың, давай китап чыбар дейінде. Мен де ойлап алмай. Анарсың, ұлда Асия Рахманинда отыра, аны ире, ол тоже Толпайдан бізнен, Рабид Али Рахмани, ол мұнда алан үші Татарстанда шыған едіңді. И анарға көрсетті де, олар бізге келгенлер еді. Ол мина шекарларына еді, но башлаған да байдарады, байып кеткен, шулай еч сават анар Қазанда ол менің бірін Ниндерек институтта оқып шыққан керек, мен шекарлар яза башладым. Ол шекарлары мен өзіме әрші башлады, олар Қазандары, Руслар, Әрмания, Әрмания, олар Конгресстарды, Руслар. Шулай тек мина бет бата болыштылар, конечно, қорап, шекарларына әйді бастырып чевады, шулай тек біз китапны бастырып чевады. Аннары 2017 елда Татар Конгресі Ренат Сенбурович ярдәм белән шул Нурания Җәмәлевич күрде. Минем бу китапны тәкъдим итү бичәсе бик уста иң мәртәбәле залларда. Менә шулай шигырьләр язуым шулай да булды. Бик зур рәхмәт. Барыгыз була, килгән өчен мине хәрмәтләп. Шишмә чығасы болса, оны нендей келет ашылар білен бастырып болса да, ағар шешіне өзінің еландыр. Нәр біле, сегіленің бұны да, Әрфия қанының шығырласына. Ағар шешіне өз елін таба, ұл тапты, ол шешіменің суы мәне дегізеністіз деп еттеріңізді жылатыңыз, еріндәріңіз әдеріңіз. Ол шыл де тапты, не демекті, оның маңында Әрфияның азияда. Қаршылаңыз. Сезон алдыңызда Қазана деген қонақпыз. Татарстанның Қазан артисі Сүйіне Зәйдира. Әрфияның хиджап еткен сіздерге жазылған жылдары мен әрфияның сізге сәлем беріп Сүйіне жазылған. Қалайтын мақтарына, қалайтын әрфияның жылдарыңызға тұрма бөтегізді әрфияның мақтаршылық әрфияның. Sabah yaşlar, sabah.
Әлбәттә таныды. Бүгінгісі күндә мәшһүрше Нәни Кыршыкның хөрмәте республикабызда да һәм шулай ук бөтен татарлар яшәгән теләктә дә зур абруйга ия. Менә шуның дәлиле булып мин хәзер сәхнә төбенә чакырасым килә бүгенге бәйрәмне хөрмәтләп килгән Татарстан Республикасының Мәскәүдәге тулы вәкаләтле вәкил урынбасары Имин Хәсәтовича. Әрі күн, әрі кеш бетіре, әрі күн құрматы милләттәшләр, мұхтарам Ахиофа, бірінші рахмат зүр етіп шақырғаныңыз үшін, бұл сынаптама тұршаға, хамда біріншіден сізге барымызда Татарстан Республикасы орын болсарай, Татарстан Республикасының Россия Федерациясындағы Тулова қайратлы вәкілі есімінен, һәм Татарстанда яшаушы күп милләтле халқы есімінен сәлемдерімді жеткірем, һәм дә шулай мақтымда құтлау хатын да оқып өтерге рөхсәт етегіз. Құрметті Фия Талқұлқызы, Татарстан Республикасының Россия Федерациясындағы тулы вәкілетті вәкілігі есімінен, һәм шәхсән үзімнің есімінен сізді бір ұшқа сия дүния есімлі китабыңызды тәқдим ету кешесі білен тәрбиелеймін. Тырышлық, мақсатшаңдық, милләт парасатлылық, бұлар барысы да милләттәшләріміз үшін үрнәк болып тұрушы сипаттарыңыз. Сіз Мәскәү өлкәсі татарларының ижтимағи тұрмышында актив қатнашып, тілімізді, мәдениетімізді, ғұрып-әдәттәрімізді сақтап қалуға, өсіруге жұмылдырылған шараларды ұйымдастыру һәм зор үлес кертті. Кең жәмәғәтшіліктің ойын қазандыңыз. Өз ішіне яшайтын түп принципларына дайындарға үндірді. Тұрмышының шын қиметлері нәрседен ғибрат болуын ашықлаған ғажайып мәғнәді һәм аңлайышлы ижатыңыз бізді сұқландыра. Алға табада үтәлінгі кәйіп, тұрмышқа қората сүнмәс қызықсының кесін сақлап қалыңыз. Ішләген ішіңіз сізге рухи һәм ижади генералдық бітірсін. Ихлас көңілден сізге нық сәлеметлік, иминлік, ұзын ғұмыр һәм көркем ниеттеріңіздің тұрмышқа ашуын тілеймін. Татарстан Республикасы премьер-министр орынбасары Тулы вәкілетті вәкілі Раил Калимович Ахмәшин. Һәм шулай ақ Татарстанда Қазан қайынында орнашқан Құлшариф мәшті Расун Сышлаев сізге тапсырған рұқсат етеріңіз. Әтесі төрмен ғамелдән әлесі Рәшиде апаны күтіп алған төрмен балысы. Бұлына алғаш да Рәшиде апарасын ауыына, аны еріндәрімен дәуіз сұрттан сұрларын тамызғанда, еріндәрімен көкірек сұрттан дейдіргенде, бала, бәқтірді төркетілі бұл бектіреген. Әйсі төрмен ғамел, итағатны ол қызы. Үзімізге қызылды кетірмә, қыз бала ол, ғайбәнің, әсірінің күзіріп қошы. Төбікілі бұл балам деген. Әмінен бұл сауына, жиханға өзінің дәуе ағасы салған бақытта күрші қошы намазының жәйгенде дұға қалған. Я құда, Рәшиденің баласы дұға бей, бірінші баласы, әй Раббім, исән сауқы дұға, сау сәлемет баладың дұға. Раббім, Әлі бір шын қашынының намазында тіреген-тіреген қабыл болған
әллә Рәшидәнең анасы тирәк баласының шушында дөньяга килгән, әллә Тәүфик абыйсының да җиде буын адам булган дигән шушы матур гадәт, гадәт кафиягә булысы белән эшләр. 14 яшьлек кыз, бәхет исә бер авыз русча белми торган кыз, настоящий чәпердәп торган мишәр кызы, су кызы, бәхет исә су кызын истереп, чыгып китә Мәскәүгә. Син бит миңа шушы көннән башлап дустың да, син бит минем сердәшем дә. Апа, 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 менә нинди кадерле зат. Гаять дигәсенә миңа бу турыда күп сөйләп торырга, үзенең ишеген ачып, түрәгә яттырышы, сәлем диеп куйдырга сыйдырышы, бер финансчасы булмаганда да аларны ашатучы матур итеп киндерүше, үзенә калмаса да, сөйләрен аякка басырга тырышучы ханым, ул үзе иде бирдә.
Thank you.
башка бик дөньяда яшибез. Безне шушы бик зур баланы бер кичкене генә бер тамыры, бер яңрагы дибез. Әмәкәс. Ай, дөрес. Кеше шул безнең милләт, кеше. Менә шушы зур балада нинди зур эшләр бара. Мәсәлән, бүген кайсы мәдәниятка алынса да, һәр тармакта татарларның, татар кешеләренең, татар татарларының, татар фикерләренең нинди бердән булып, матур итеп сәнгатьне үстерүләрен күрәсең. Мен шуны дәлил булып, менә мәсәлән, бүген башкалада, Мәскәүдә сезнең газиз театр студиясе эшләп килә. Менә шуның җитәкчесе Тәнзилә Кызмәтиева бүген шагыйрә татарга килде. Һәм мин бик теләп микрофонны аңа бирәм, алайына да түгел. Шигырьләрдә сәер тоел дигән әсәре белән ул Һамабай Шәкәров табылган үзенең язмасын тәкъдим итә. Yürəkdə bizim arada, bizim zır qolları ilə yaşı, həm yaşayışə. İlham abi Şəkirovqa. Dünya izdim, Tatar xalqın minin bütün dünya bulab qaradan, muhacirin, xalqın, zırın, mılın, yakın dostlarımı sızdır olmam. Sen etəsin İlham. Min tüyün min, şın mənələr idib yaşadın. Doğ üstkər jirdə, uz dilimdə, xalqın deyib, ormayıb işlədim. Яшьләр балдарын өйләрен байта, шабатларда тухап бир алам. Уңга изо тәлеме бүген дә бер кашада ямалып кала алмам. Иң кыйммәтле хәлләремнең берсе халкым өчен дип җырлыймын. Илһам исемен йөртүемдәнем юкка түгел дип уйлыймын. Илһамланып җырлыйм шын күңелдән олы рәхмәтләрем халкыма. Татар җыры киләчәкле булсын, илһамлы гомерем халкына. Әйтінші жылыңды сәйіп тұйғы деп аталар. Тұйғы жылап та бек сәйіп ету, аныңа қыздырып, яқтырланып тұрмасан, түрген шақатлары қоплап та келер ямын мен. Мұна нешекте біздің әрфия қалым, кездерін түрлерді яқтырында екен едәліз мұқып кешіптірәм. Назлы, матур сөзлер білен көптен әдәшкәнің юға кеткен, мені сенің жылы қарашыларың, ерәшәнді бұлығың үркен. Дүнья мәшәкәте туа сине, әркем илә һаман шабасың. Кадер хөрмәт белән көтеп алам. Аңлыйм дәрдә сине, барасың. Бүгенне аңлата булмастай, сәйер тойгы биләде бүген. Сәбәбен дә үзем һич аңлата алмыйм. Тик тотынып, ашкына күңел. Яшлегемнән, синең сүзләреңнең кай табасын бүген ишеттем. Көчле кулларыма күтәргән тук урман аланында хис иттем. Мин яратам сине, сине генә. Кара диңгез сыман күзләрең төзәп алмыйм, сагынып китем менә яшьлегемнең шушы көннәрен. Сине тыңла, миңа шул тирәгә. Кадерләр, яшьле, мин көләм. Ұмытәлі мәшәғәтләріңі сен де, ұрман ауадыңа кеч. Мен күтәм. Ұман, ижат, нас, хис, сүйі, ерді. Олар барысына бірлер кетіп алды. Әнәкіз, қайдыңды маған. Кичкенә балаларны, уеннарны бик алган. Аңлаганнар.
Ұйыда апаны бәдірләдің ел жағын, ұйдасын үйбейін, тағын. Бір күні ташын келмес, бұрайшы елдәге. Мұн тұңадыз, үйіп ашмаз, мұн керек, ерекәне. Әйдет, бүгінге мейірге өзінің құлай мұнларын алып деген, Қазақстанның қазан мәрсесіні, Рәбина Сәләп та бүгінге мүжәбікенің қаман қайдасының бақтайын құлаға. Қазан құлаға, рәхім кез, Рәбина Сәләп. Аны қазанынан бейт құрметті, бейт те қаршы алып, мәртәбәлі етіп, өткәргәнләрді. Әміне бүгін үнді Мәскеуінің түп өзәгіндә, мұқтасында дегенсекте бола, шушы бәйлер бәйлер ұлазу бағатылған. Һәм үнді Мәскеуілдән жиылған шуақтығына, біздің татар мұхитының Мәскеуілдәрінің түп өзәгіндә дегенсекте бола, шушы бәйлер Өрік ішіңді яқыннан таныш, яқыннан аралашамыз. Хәтті 73 жылында елім армия сұрғысы да мәселі өткен еді. Мен асыға төрге елді шектен. Әйдер, әзің ақылда алғаныңыздың әсіне қалымына. Мәне, біздің жәлі ұсылық, Зәмзәлия ханым, мен мұнда үлгерді жатырғанына, енді сіздің бауларды көптәрін, Жығай әткәнді бақалғайлар. Анна сұрайды Роза Хабибуллина. Роза Хабибуллина директорына қазірінде. Ол өзіңізге білім беретін қаншақыз. Бірді білімін әсілетті 77-78-ші әфия барынан гастролда болғанда. Оразықтыра Әнисе Алмашыдан қам керген әфия баянына. Бәлінің қызым Матур Ғанжатылай. Оны қора тұлап, қораңыз әлі бәлкі Ondan cəsə çıxması ikən, bəlkə yapan, özənin yönəlikdə bilgənləri onlarda payamarqa bu, uqat edib, kişə burada bu ümkünlə rəhmət anadan qoyundu, bizi çiçək qibalar dərişi. Həm hansın, sizə məsəsə yaptırıq, ən məsəsin bugün nəşi yaxanımında. Min nəsək etmək şəhullar mənə düzün, min rahatlarına elək bolub baytın əgər şəhərimdə. Möxlisə bu bir digər şəxsin işitləriniz var ikən? Var. Yok mu? Бар, бар. Ол әңгерсе районында Избуби ауылында тұр. Избуби ауылы ит тәбәттәбәлі, енді 250 жылғар мұндан, онда гимназия, қызлар гимназиясы болған. Рапарас, 250 жылғық, оны бұл уақытта еңі ғорген университет әлігесі де болған. Онда түрлі біздің қонқанташылар, Орта Азиялардан, Үтәмінерден келіп білім алғандар, әр елді 500 бала келіп оқытыған бала. Yaşlar ki, o kadar havalılar, ondan sonra türlü traktörler havalılar, türlü yerlerde yaşayanlar, bugün de onların ileri, onda devamçıları var. Hem de zaten, bakın ise bu binin 150 yılına kadar bir ile kurduk, o binin en iyi günden olan, biz bu bey, hep 3-6 klaslarda binanda bizimle uçağın edilmiş bu binler. Hem de şu, şuşu, Erfi Yaparın şuşu kitabında, şuşu kiskine giren bu binlerden sizinle karışıp çıkarsın diye böyle, Бұрынғыра яқыннан, бұл үнді дүрия көрі. Аннан соң бұл Мұхлиса Бөбейдің не үшін диктаторлары? Ол ислам дейінде, мүсілман дейінде бірден бір қатын-қыз қазы. Бұйтан болма, бір дейдер болғанда, бірден бір қатын-қыз судия қазы. Бұйтан ұшы ана қатында болмаған, анасы да жоқ. Әмінің 37-ші жылы Сталин аттыра, Уфа шәһәрінде. Сондай-ақ 69 жасында болды. Все, бірақ аңнан соң айтып онда, не үшін Құрайына шыққаш? Сұшынды біздің Құрайына бізіне паспортты болдырылды. Паспортты әлі ұнашып башқырпақ. Аха, башқырпағында паспортты ел, біздің енді сұшынды кетап шығады. Мен әлі сұшыларыны әфия қарымға бөлек деп алғасын біле әлі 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 әлі
Tırnak var ya, çizdir akar ya. Özellikle bana olan alaşı gittiği hanım Nayla Züsmet Hanım'a tamam kurallar.
сәхнән төрінгі шығарасы, бейрәм бағынан, рахим етті сәйіңіздер.
Yok, değil. Pasikret'te halifeyi de bu söylemedi. Bir tam yok falan söyledi. Pasikret onu işte. Daha sonra ben halifeye Tuzbay Brejim çıkıp şuradan başladı. Çünkü bir cilge çiğitke çiğitkeş. Üzüken işik kıyır ikene. Doğuklar üzüge kabalman şeye sürüp uçak. Şunu tırlamadan hep dizide üzümden de meşgul etkisindeki çapkan çapkan işgeçti. Tutmaşlarına spesyalist olup bilgeç. Orada bir takır var. İki babay var, Emre'yle babay. Totarşa siyaşma çıkırdı. Ortalarından korkudan kimiydi, Totar mı? Totar değil. Ben de şöyle Totarlarını şeye başladı. Ne? Şundan çıkmayı da alırsın, burada da Totar şirketi dizildi. Bana sınırın, ben çok bir kaçta kıyıştım. Hem de şöyle bir perimesi de peli bu, üzü zor bakı. Şundan da ben de şöyle bir perimesi böyle geç, bir perimesine koyalmış bu kaç. Şurtayı, şu anda, eğer nesilde şurtayı, eğibet, Duygular olsa, onlar bedirizde şeye başlayın. Ben Elfiye'ye de şunlattırdım. Şurada bizden orada şunlu bir bile şahır, bunu ben bir bir şok. Şunlattırdım seni bu yaptan bir tebrikleyin Elfiye. Bir malayız. Bile, hayır, daha çok tebrik edelim. Elfiye de bizden orada bir yıkayım yıllar ve yokun indi bir yerde bir sözlerimiz. En belki Cemre şimdi bu pozada da bu malayı bütün cürde oranlar bilirler, bedirizde istirham ederler. En bütün içinde onun sebebi tara onun şurada konaksız bulur, onun şurada yokalı bulur. Her vakit sonra yokun bulur. Bana bizim de bizim var, bu tara bizim de sözleri gibi ilk tara sözlerinden bana gelmeyen bana bir tara sözleri bu tara yanında ayı razıya o tara en boşlarımın da var. Sonra Elfiye'de bizge bana burada 49 civarında mezunluğuyla bütün dünya boşlarıma gelip isimine. Bana onu demiyorum 49. O kadar şey geldi. İçimden Elfiye Gamsi. Elfiye Gamsi. Şu yıllarda Kodak Cevbiyat'a şu bir vatur idi. İşte o. Şu bazı bizim Kodak kültürümüzün bedeniyeti sokmak için rahmet bir de İçimden Rahmet'i rahmet vardı. Benim size. İkincisi de bir daha da doğru bir olan da dedik ki mesul bütün motorların içimden orada kuş dene şu bazı çıkarttırmayın. Elfiye Gamsi koyup ben abone yine de veriyorum bizden. Hem doğru dersi etkileyen Elfiye Üzerine şurşa yıllarda, üzerine güne şurşa Batur Gübeleyi'de, Batur Gübeleyi'de ilk zor bülak yıkladı. Bu zor bülak vardı bana şurşa şekerde yerleşik olur. Şurşa bana, şurşa bana zolda şurada tuzlar kurtulur. Bu ilk zor bülak. Elfiye siz doğru bir takır, tebrik etkemez, işlerlik sağlık, kazanlık, bayrak etken şekilde birge bulun, birden bulun. Hem ilk zor bülak yıkladı, hem de bizim zolda oturan Firdus, Firdus bulun yaptığında. Bulun muhtemelen yaptığında üstüne olayım, Firdus. Bana, Мен аларга семейный спортор кирдик. Мен бар зур ярдәм белән бу ярдә булгачтыр. Шулай терәк булгач, әлбәттә шигырь дә язып керә җыр дисә керә. Шулай да зыя. Әйрәм. Кичәдә сезне эшләп ярдәм итәргә дигез. Біз қазаннан тұқпай түбімінен, жәнел жүрінен, сәйдер шүрінен, мәне Әлфия, менің жақташым, мен ешімізден байымызда көріскен тұрдажы, Зәлфия мен шушы, шушы ұйықта тұрмыштықты бәйтеп табылайын, Әлфия мен пек шоқын сені, сенің шығырларым дүрген көрді, сенің телефонның қолыма қолыма ұлғаштым, бір кісті қойшықтан ойырылмыша, біз ауыл балаларды бұлғанып Менің бүтін істерімді, мен кісірген істерімді жазып отырған кітабым. Тек сұрақ қойсам, тек сұрақ. Сұрақ қойсам, мен де сізге айтайын. Әлфиенің жазмаларын ұмытпасам, өткен бала шығарманы, жалаң аяқты, абыл ұрандарында ұзағын қыздырып ойнап жүрген, Şeşin kızıgan ne iş yapma da. Yaşır şirenden de gülü gitken matur. Yaşkiline de. Tekter kılanı yöreden beri bitti. Ulan Mehmet Kalay'ın hanım oturan. O İdil Ayağı'nın bir mühterem şahısının Ramon Şiddeş'i bir ülkem yapman kilini. Soksu avalı bilen Tulambay avalın baradi. Baradi kışkileyken Ayılmak ağaçlar ayıltılar, hem arada ayıltılar. Birisi soğuk su olsa, Erkiye Kulübüs kanalı,
İkincisi, ул кине булып төшкән авыл Тулымба яны. Менә шушы уңайдан мин табын теленә инде үтә дә хөрмәткә лаек булган кешене Асия ханым рәхмәт чакырам. Рәхмәт итегез. Асия ханым, Bu Elfiye'nin yolunu bir kere
шушы китабында дигәнчәсендә булган иде. Уларны да башлашарны әйтәләр иде. Бик мәгълүматлар бар. Әйтәгез. Әлкегә килгән дәшеннән дә аның шигырьләре. Ул атайта әйтә. Мәдәни яшәүдә күрәм бар. Аның шигырьләрендә дин Анын шигырларында кыйбла нур болгон. Чүнки өзү да эми мусулман болас. Өзү да ана ушу диний тәрбия алып өскөн кыз бахтын өзүнө да үстү басып алат. Бүгүнкү сөздө ул 5 вакыт намазын кылдырмасына тырыша. Балаларын сабактары өз бисмиллах менен тәрбия кыла алганына өз бисмиллах деп тилләрен аштыра баташа. Хәтта айларны үткән айларны матур итеп хәйдәгәдә сәждәдә башлана. Яхларда инде бик матур айлар үткән Аллаһ берсе Рамазан айы башлана. 15 май көнендә инде барбызда Аллаһ берсе күңелебезне бакмадырып, жаннарыбызны иманыбызны сакландырып, әнә шушы ураза айларына керебез. Менә Фиена айласында да бик матур әсәрләр бар әле. Әрәп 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 әрәп
bilinler olup, yani şu şey, günde de dostlarımızla devam ederiz. Mine Elçiye'ye gelgende, mine bu şiirler, bir de şu hisli, manlı kişilerin müdürlerine varlıkla gider. Bu uzun ömründe, indi yalkıp yanabildi. Tırış, tırış buldu, batır buldu diye eylesin bile. Mine biz indi Tatar milleti arasında çıkan bir kut şahsilerini kut biliriz. Mine eydi İlham Ağa Şakirov'umuz yaş bile çabaştırsa Elfiye'ni şu kut yüzünde yanman bir yıldız çık deyip etsek de yalkış bulmasıydı. Hem de aldığı günlerinde de el anı on günlerindeydi ve bu mülünün hislerinin taşıp durman çabı. Ben buraya hislerini sağlık, icadında zor konuşlar, yana yana şirketler icat edip bizim sihirler geçerli nasip olsun. Rahmet sana. Sen şuşu, şuşu yaptın mı? Harangadını, Nurhan Gümüş'ü bir madursuz yavrular söz edildi. Eyni hazır, sahteye, kalın türüne, babadan da dağılır kulağımızı şakırgatı. Ediniz kaşalınız hele. İlfat Mingaliyev, Şulayın Erkiye Hanım'la bir yakın icat taşı. Rahim ediniz. İlfat Mingaliyev sahteye. Rahim sen bize sayılık iş. Rafi abi tutaklar bile istedim. Elfiye bana şimdi bir matur sizlere gelen, ekip duralan, bana da gelirler eli. Minder şu sizlere koşulur. Bana zor rahmet edip, hanım ailesine, fikri sabıra, tovanlar, kızlarına, sağlık selametlik dilep, hanım uzayla. Şunu bir matur şiirleri bir de tutalmasın, Google çeşmesi soyulmasın, bir şekilde bağlı dursun. Hanım yazılan şiirlerine fiiller yazılıp, halkın kubullerine ödüklerip dursun deyip, biz gitmekte kalabız. İn mühim bir nâyel miydi selametlik, selamet bulsun, gayeleri, bağları, anıtları, basıda izin, sok olup, sinir, şatan, kubanı bir şey yesin. Rehmet bir zor matur şifreler izge. İndi neydi bitle, dizden olup zor beyle gider, mazan. İndi her mevzinin de kaldığını kılgan dağları sabık olsun deyip, nice başlar biten olup beyle, Ramazan.
Рәхмәт сиңа,
seni yaratırken, yaratılıp yaşamak için. Yıllarımda çıratmasam seni, başka olur idi yanda. Rahmet siman, mehabbeten mine, yaşayan gel seni bu dünyada. Biz bəxtli biz.
Табар мәрәхәтнән аптырап яриләз. Ә уйлан барасан, вәкет ол дөптәрдә. Без вәкет эзләр дә, вәкет дөгелме? Вәкетсез кешеләр эзләнер мидә. Вәкетсез мин диеп утыра белмидә. Вәкетле кешеләр белмидә рәсмидә. Вәкетле икәнен үзләре сизмиләр. Вәкет ул эзләнү. Бәхет ул аштыру. Бәхет ул үзеңне бәхетле дип тою. Бәхет, бәхет дибез. Без бәхет эзлибез. Бәхетеңне тапсаң, аннан ләззәт алсаң, барысы да ана теләге. Балам бәгерем диеп егесіз көннәрдә аның сиңа саулык теләве. Яшәү дәвергә дарба сиңелешсә, әгәр кешеләргә шатлык сиңелешсә, әгәр инде җирдә синең изең булса, болар барысы да әниеңнең күкрәк сөтеннән. Ак күбәләкләрдә җиргә карлар яуса, битләреңне назлап, язгы тамчы тамса, барысы да әни җырысы. Тапаларым кабул булсын дип сорый, әниләрнең исле сулышы. Бүгенге көндә тулы кешенә мин синең белән бәхетле дип әйтә алам икән, димәк, узган гомер зыян алмаслыгы. Димәк, үзе саны бәхетле итәргә, ә бу гомерне итәр чын мәгънәсендә башкаларга бәхет белән итәр мөмкинлекләр. Менә шушы уңайдан өйрәсең алмашы әйткәнчә, Гидрген Шуғайыр Татарстан Мұрапазан ғайсысты Рафаэль Владимировна шағырға жәрі бар. Рафаэль Yeah.
все. Казахи кеши жанды жанды. Давайте яскиля, который называется, ладно? Бисер. Ты не тру, яскиля. Ван забегис. Так, парфай. Завтра еще ты парманыса. Махабет тамшиса. Запасной. Парманыса. Юма, бисер нормально. Ты не поедешь. Кутларга.
Я не буду зачитывать, мне шунды и матур сюзля, мне зубан. Розы вызвали шунды и матур сюзля. Вчера я увидела, когда я плачу коляс, и шунды сюзляны, а вас не чем и реалинальней. Сюзля умышла, и Альдерна, мне черный газер сюзля, шеверезля, мне шуше. Андрей сюзля, мне шуше, газер, мне газмином. Альбом, сборник нотный, мне шуше, вот диск. Мы сделали ватала, но это, говорят, честно, от шаула. После концерта пошел с деньги вот сюда, к Альфие, вот в этот диск. Ну, я хозяй премьера, Альфия. А я, Шушеня, мы... И семя, мы нашли крылья, а щик, долг, шешеряне, для бумаги. Ну, тогда пошивалась. Пухлялась. Савапла, еще ашу. Саваплу, аралашу. Аралашу, да? Очень ашу, да? Змегащин. И... Ильфат. Ага, рахмет. Мы нам, наверное, вот халлыкка кораб. Ильфат, можно нам? Ансы өзе біздің рояль қатыған ауайны ештілі әбеді ол. Тауышы ешісті. Рахмет. Мен сонны қойым. Училась очень лирическая песня, потому что Альфия сама очень лирическая, очень женственная. Очень хозяйственная, вот именно такие татарские женщины. Yoktur
представлена Казахстан артистка Санаэля Фатихова. Мәскәу. Менә шундый безнең Альфия. Вот она, я так, она мне такой представляется. Ну и еще одну песню хотела исполнить. Написала я ее на слова Назифы Кариновой. Без Альфия не надо. Без Альфия, хорошо? Я ж не бывал, думай, я усадка.
рахмәт. Мәйрәм белән сезгә язрахмәт. Абдулов. Ик булмыша кызлар, сезгә булган хөрмәт, сезгә булган ихтирам турында сөйлим. Мен шундый мәртәбәле кунакларның берендән шундый бик тә хөрмәткә лаек булган тагда затлыклар арка биредә сезнең авылдашыгыз Сусу авылына килешендә бергә су буенып, аслар саклап мазлап керәтен бергә шу суларда индырып үскән авылдашыгыз тора. Рәмия, рәхмәт үлен абай. Рәмия, әйдәгез берәм авылдашы Асылы, Рәмия, әркен. Әлкия біздің ауылдаш, біз аны құрметтік келдік. Әлкияге тағында ижат ұмышлар, үкәкей ұмышлар дейміз. Тағында ижат кешмәсі, кемемәсін, бізді шатландырып тұрсын. Әлкия ізін ауыл кеткен, Дина Камалдинова біздің сұқсау ол бұрында шүйгір язған. Әрсет түсекі сол шүйгірді сізге оқырайды. Сұқсуым, Дина Камалдинова. Bizler millersine susun, zevkliler, tre ormanlar, bayramına orken yavladılar, kısmet ziken işte olganlar. Kim gün asırmakta kuya olan, güzelliğin kuvan yakını, kürsün yedi kuyken düz nurunda bal kıttırman susu ağırlar. Anıtmanı biten her genişke, tanış tutma, tanış yıllardan, al bayramda kuvan susuğum, mühabbetim sinha uğrarlar. Thank you.
Thank you.
Бүгін сіздермен бұл да бірінші қасиет деп аталған